Bangladec monot rai, Bormar sorkaror zulum forai no fela. Forai gilé ma bonaindor bodola hát tulobi, rokto diwa sára no fa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Keén asó gurú bái ókkol? Acá gorí beggún bála asó, Allah añáre bála raikké. Ó bái, yar tokriban 2 bosór aní goi, añí kilip ekkán saijjílam, tokriban yián adá gonthá foijjonto aiccé, maincé fúinne né no fúne, beci fúinne, kiyé reaction thúmreng gorí no aiyé. Yián ki buli hoilé, añí hoilam de ki, Arkan Army ibáre zonom diyé de híba, ítara 26 zon manúic Kacíyam Rainor mazé zaiyóre ítara asór loiyóre thoimai nai tará. Kintu uçí aiyé baade zeéñtte namor mazé aiccé, ítarar hárkot dekí, ítarare bukot loiyóre eddúr develop goijjé de íba óiye de China no Bangladec. Uggúa Bangladecor sambadike yar 2 bosór age yó hoi aiccíl, Ramur cantonmentor mazé giyane Arkan Armyre training diyé de yián. Tóile ehóno age Hasinar thaimor mazé goijjíl íba, Arkan Armyre ótode power diyóre beggín, beggín gorí diyóre Hasinar thaimor mazé goijjíl. Baade onora sábut saito mone hoilé dekíba Arkan Army ókkol Bangladecor zobinottún áñçi zargói de, giyane lain dóriyóre Bangladecor hókumote yó honó kessú ítarare disturb no goré, public e yó disturb no goré, bolke Rohingya uggúa hátiyar dóijje de dekíle, ó ma sudar RSO ókkol, ma sudar RSO ókkol. Rohingya ókkole engori galali goittó, kintu Mogore dekíle mamu. Toi onora ekkán yián dekíle ót gorí faribá, buzí faribá, ar ekkán sábut zibá niki Nobi Sinhar gurufe átiyar tátiyar fai buli óre uggúa giya goijjíl diya. Ítara Arkan Army hín Bangladecor era hottú goli óre maijjé. Bormar military. Yá, yó Bangladece ítarare honó kessú no hoó. Tóile ekkán sual gorí, ekkán sual foidá ór, ítarare modot goijjíl de yó Hasina tuiye. Tóile ehón ódode ítarare Daktor Yunus sábe ódode modot gorér. Toi yiánor mazé ítarar neti zibá asé, policy zibá asé, yián change no. Policy change no. Arkan Army babote Bangladecor policy zibá asé, íba change no. Hasinaye ziyán goijjé, ódode Daktor Yunuse yián gorér. Kiyá? Yiánor mazé, policy yiánor mazé Amerikar hát asé. Buijjó né? Baade Indiyar hát asé. Kiyá? Ítara tin union apue zibá asé, TNLA, MNDA, baade Arkan íba, Arkan Army. Tóile ó dunú gurufore Cainaye modot goré. Ítara Cainar andaror mazé. Toi Mogore yó goittó ódode, Cainaye. Mogore yó goittó. Kintu Mog loiyóre, Caina loiyóre hélaf ói giyé goi. Tuáñra só noóile yíanor proof hélaf óiye de yíano tuáñrare dehái. Zibá niki giyánoni, Cainar bordaror mazé zibá larai tara asé íbare giyánoni rinṣere goríballa buli óre mitinot dhaikké de éçe Mog no uçé. Uitará dunízone sain goijjé, ói, giyánoni, ceasefire goríbo buli óre, kintu Moge ceasefire goríbo buli óre Moge giyán no goré. Yíanottún Caina Yá tulitiyóre China, Arkan Army zibá asé, íba Chinar andarottú neeli giyé goi. Toi yar ageyó ekkán onora hóbor fúnile fúnito faribá, hoilam. Baade zeéñtte niki Donald Trump uçí aiccé, e thaimor lótiyóre Amerikar mazé Donald Trumpor ofisor mazé e Mog ókkol bicí lokcá gorér. Donald Trumpore honó surot gorí ceçí fathaibolla. Baade Donald Trump loiyóre, giyan óni dol óiyore hotá hoibolla, modot faibolla, endilla bicí lokcá ókkol goijjé de endilla, awaz ekkán yar age dilam. Tóile ehónor thaim ibár mazé yá Bangladecór midiyattún hoi aiccé bicí ulzonor mazé. Bangladec yián bicí ulzonor mazé foijjé, giyan óni Arkanor mamala yián loiyóre. Tóile Daktor Yunus, zibá niki rifuzi kemfor mazé aiyóre, ek bosóror bútore tuáñra Arkanor mazé zaiyóre maa bafor kobor ziyarot gorí faribálla, yián hoiyóre zibá uggwá hotá diyé. Ibá nizor háligar mugor hotá no, ibár mazé eçe Antonio Guterres zibá UN or sekretari asé, íbar loi de miliyóre, tóile íba ekkán bac diyé. Bac ki? Yián Bangladecór Yunus sáfor mugottú no hoó. Yián giyareni kúla tamaga Attorney Mucawar mugottú hoiyé de ki, Arkan Army loi de miliyóre gorá foribó. Buijjó né? Tóile Arkan Army loiyóre peace goríbolla buliyóre Bangladecór uore pressure Amerikar bicí cúndoijja asé. Kiyá? Amerikaye zaga yíanor mazé Arkan, Amerikar nozoror mazé Arkan, baade Shan State, buijjó né? Baade untún, Manipur, Assam, Nagaland, endilla eçe, Indiyar hodún asé, zaga hínor mazé beci hissá Christian ókkol. Eçe Buddhist area asé de, yián óni ki nam buli Arkan ekkán. Toi uçe beci hissá Christian zaga. Tóile yar age ekkán Amerikar uite Joe Biden táite ekkán Bangladecór giya goijjíl de. Yián onorattú monot tákibo né hoi no fari. Yián mazé ekkán Christian dec tulibálla buliyóre. Tóile iín beggúnore modot goré de dec óiye de China age. Chinaye modot goittó. Toi ehón Chinar side ibattún Amerikar side or mazé farai giyé goi. Buijjó né? Amerikar side or mazé faraiyóre, ya Amerikaye saádde e dec iínoré loi yíanor mazé Amerika goli Indiyare de Chinare sibat rakíbolla. Buijjó né? Toi ehón Bangladec ulzonot fori giyé goi de kiloi buli hoilé, Bangladec zodi Amerikar support loiyóre zodi CCR ore goródde zodi óile uçe Chinar hélafot ói zaiboi. Toi Bormare full help gorí dibo óiye de Rus. Rus loiyóre China loiyóre uggúa. Baade untún Amerika super power. Baade India yó power or mazé. Sár me zai dekí de ki buli hoilé, Arkan hoódde zaga yían, zeén niki age Second War or mazé Eciyar mazé larair moidan ziyán accíl, yían óiye de Arkan. Saitwe, Saitwe hoódde larai dekkí, Yengung hoódde larai yían mazé ere fúrai de, hoijja fúrai de. Yíaiyó e Arkan ziyán asé yían larair moidan boni fán lager, sár me zaigena. Buijjó né? Untú Cena thelaibo, zominottún, zeén háwair intún Rusot thelaibo, Borma militariye, baade intún eçaor fosibor zominottún Amerikat thela zaibo. Te ere mazé hále e deta ke ókkol ziín asé, Ruáingga asé, Mok asé, egín moribó. Buijjó né? Moge kúb kettali gorér, kintu Mogor fiçóre endilla mosiyot aibó de, endilla fiça aibó de Moge héyal gorí no faribó. Buijjó né? Kintu ekkán sis hál asé, yián añí fore hoói zaiyum. Tóile ó báiyain, añí hoitó saidde, Abu Ammaroré zibá golai aijjé, Abu Ammaroré zibá golai aijjé, íba honó aijja Ruáingar lidaroré golai buli hoiré, e giyánore Abu Ammaroré oinno kes asé de, kes ín uggúa banawati. Kintu mein target óiye de Abu Ammaroré nozorbondi dilla goríyoré Abu Ammaroré rakón, bon gorí rakón. Íba yó honó ekconor mazé aái no fare bar. Kiyá Abu Ammar hoó de híbaye e Mog loi oinno honó tonzim loiré endilla giyánore fisor mazé aiyé de héçe bútor no. Íba hoó de ki añár rait, añí añár gán mari loiyum. Zetodin dhéndhu yimiya hók no fai, etodin añár hók añí mariyoré loiyum de, zan diya óile diyum, mariyoré óile zeén gorí fare zeén gorí loiyum. Kintu uitará de siyasi fildor mazé strong, Mog de Borma, giyánore ín de siyasi fildor mazé itará strong. Kintu añárar ARSA zibá asé, íba siyasi fildor mazé bicí yían goré. Tóile bái, ehón Bangladece Abu Ammarolla buliyóre itará siyasot féli zargói. Te Amerika loiyóre, Mog loiyóre, giyánore zeto tuggúa óiye, Mogor foila target óiye de ARSA, age ARSAre tuáñra sailenor mazé liyano. Buijjó né? Moge kintu ARSA loiyóre boiyóre miting goríbolla no hoór. Baade Bangladece yó yíanoré tuliyóre aní no farer. Kiyá Bangladecor uore yó pressure asé de. Bangladecottún Moge zendilla hoór endilla hotáre fúni za forer. Ítarar power asé de yíanolla buliyóre. Buijjó né? Tóile ehón e Ruáingar issue yían daháiyoré, Ruáingar issue yían dahái baade e Borma military loiyóre Bangladec loiyóre bazai dibo. E Borma issue yían daháiyoré ódode Mogoré help gorá faibo. Ruáingar issue yían loiyóre duniyaire daháibolla buliyóre, giyánore Amerikar fouj ók, oinno UN peace keeping ók, aiyóre Borma militaryre maribólla ekkán wajá táka no gorér né, wajá óiye de yían Ruáingar refugee wajá yían. Kintu yían Ruáingare rait dibolla no. Wajá daháibo de yían, ham faida faibo de, ín óiye de Moge. Eçe faida tulibálla boi táikke de yían óiye de Amerika. Kintu moribó de, ín beci issá Ruáinga. Buijjó né? Noóile Bangladece sailé automatically yían goríbar de ki tuáñra Arkan Army tuáñra loiyóre de, ARSA loiyóre uggúa zogói Ruáingar party asé de ín loiyóre tuáñra boiyóre, tebilor mazé boiyóre har ki tolobat ókkol asé de, ki saát de, ín loiyóre tebilor mazé boiyóre miting goríyoré, tuáñra uggúa zogói, yían zodi Bangladece zodi pressure didde zodi óile, automatically giyánore Mogottún yíanoré lekken gorí za foitto. Noóile Bangladece ze mone dila giyánore Arkan Armyr uore obhijan solai farer. Kiyá decánor mazé ehón Arkanor mazé hókumot nai de tolla, Ar dhahait, ziyán Mok hoó de íba honó rejistar goijjá honó parti no, ba ítara honó dec no, ítara hoó de sur. Tóile hítara Bangladecór pablikor uore yó zulum gorer, ar Rohingyar uore yó zulum gorer de hísabe ítara ze honó mudor mazé Arkan Armyre ekcon loi fare, kintu ítara ekcon loi fariyóre ekcon no lor, bolke Arkan Armye ziyán sar yían gorer de ítara. Ér bútore fisaili hát honnúa asé, Amerikar asé. Buijjó né báiyain? Tóile Arkan Armyre maribálla yó abbar rasta ekkán neeli boi táikke. Yían óilde ódde Rohingya refuji. Ítara zaiyóre giyarori Borma military loi hotá hoi, Borma military ódde añí 1,80,000 uggúa loiyum. Arkan Army zodi hoó añí no loiyum en hoilé, baade fura duniyai hoibo de, "Ó ma, ite de uitar hóraf, itare maro." In issue ókkol niyalaibolla buli point ókkol banai raikké de. Hare hondilla gorí maribo. Ya ARSAre, Mogore kúci goríbolla buli ARSA lidarore golaijje. Zodi yián zodi honó kessú terbeter zodi ódde zodi óile Rohingya issue loiyóre Mogore mari faribo. Hotá lamba ói zargói.